Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV, ensa neyemo ya bono botuko korwa iga ase obogatagati bw'omochie o Nairobi ase ense ya Kenya, Nerituko ri'Esabato, chitariki ninye, omotienyi o gatano na kabere, omwaka bwe chirubere emerongo ebere na isano nemo, inche nkorokwa Clinton Ondigi, nakwariganire ase enchera ya beene tosange na komorekera aria aenekio korwa ase chingongo inye chi'ense ase abariki baito b'amang'ana bamorekeire aria agendereire korwa ase orongo rwa Gusii ecounty ya Kisii na eya Nyamira naboigo chicounty chionsi emerongo ene na isano na ibere ase ribaga ri'etimu engima egonkonya korwa ase estudio ya kabere togosabirwe ekaranso ikobe naintwe korwa bono goika omoerio ase eng'encho emesa amayia korwa ensoko ensa eyemo achakire bono. Karibu sana mwanche omorigereria ase enchera ya bene. Bono nigo togochaka noroboti rokobwatia rituko erimo rioka magega ye chiburaburu koenekigwa ase orogongo rwa Gusii ase abarai b'ensemo ya Linda Mwananchi babwateranetigwe ne chiburaburu ase ensemo ya Keumbu, ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii. Nigo bono egati abarai babere bagoesokia na kogikeria chibura buru echio. Omorikito Pethuel Machini nasanga noyokorigia ekerogo ki'obojumbe ase ensemo y'ebunge eyio, oyio omanyekaine buna Birundu, ase agikeire ebikora ekio na korwa na korwa chinsa emerongo ene na isano na isato anyare koba kagwesokia, onye tagochia gwesokia oyio onyarete koba kagosokia abasae korenta chibura buru nigo barachie koenekia okorobekana. Magega y'ebikorwa bie chiburaburu kwenekigwa ase ensemo ya Keumbu ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii rituko ria igoro ekero ki'erombe ya Linda Mwananchi. Nigo rituko ria rero abarai ao besokire na koikeria ebikoro ebio bakorawa na Dr. Joseph Birundu korigia ekerogo ki'obochumba ase ebunge eyio nigo banyara koba gakoikeria ebikoro ebi bororo ase okogikeria abarai baria baenegetie ayio onsi. Ni jambo ngumu sana kueleza what happened yesterday. Tulistuka jana for the first time tumeishi Keumbu hatujai ona ile mambo ilifanywa jana. Ile mambo ilifanywa ni ya kustua kila mtu. Wamama jana wakufanya kazi, wakufanya biashara yao. Wale watu walipigwa jana na kuumizwa, vile mmeona wengine wale tulikuwa tunatembelea ni wengi sana, na makosa yao kubwa, makosa yao kubwa ni kututembelea hapa Keumbu Nyaribari Church. Tumekuwa peaceful kutoka huko Kitutu Chache South, hakukuwa na tukakuja town, watu wakasalimiwa, wakasema mambo yao, wakamaliza, wakaenda vizuri. Kufika Keumbu tulichagua hapa Nyaribari Church. Lengo lake kubwa lilikuwa la kumaliza mtu anaitwa Dr. Joseph Birundu ambaye identify kama mpinzani wake pia wa kumtoa kiti 2027. Ekechi boigo nigo anyare koba gakoboria abanyanyimbo kweneki ng'a nkokora bare obotuki ase ayio onsi anyare koba gagoikeranera ase obosio bwabo. Tumekupea 48 hours. Nataka upate hii message. We need apology ya wale watoto wetu waliumizwa hapa. We need apology. Sisi hatuko kwa serikali, wewe ndio uko kwa serikali. You can do anything you want. But ile kitu tu nakwambia ndugu yangu, hapa Keumbu watu walisha make decision. Wewe kuja na bravado, piga piga hiyo kelele, sisi hatutawahi kupiga back. But ile kitu kukupiga tutakupiga nayo ni ya tarehe 10 mwezi wa 8 next year, uende nyumbani. Chingaki echi boigo nigo abarai abwo banya koba koboria omowaziri bw'oborendi bwa ime Kipchumba Murkomen kweneki ng'a ngokora are obotuki bwa bwango naboigo kobeka biara bonsi baria banya koba goikerania ebikoro ebio. Police Inspector, linda watu wako na kama ambao unakuwa na watu wako wata, wa, wa, wa chini hapa wataki kulinda watu wako, wewe utajua vile utafanya. Sisi kama wananchi tumesema hao watu wote kama itawezekana ubatoe Keumbu au wa security. Tunataka kusema yale mambo yalifanyika jana, yale ni mambo ya usensi kabisa, hatuwezi kukubali maeneo yetu ya Nyaribari Church. Yes. Na tunataka kuambia askari wetu wa Keumbu, sisi kama wananchi, power belong to the people. Yes. Wakitaka tujichunge, kama hawezi kujichunga tutaweza jichunga kwa sababu serikali ambayo inatuchunga haitaki kutuchunga. Juu hao magoons wakipiga wananchi, askari wako hapo. Hakuna kitu wanafanya. Tunataka kuambia Bwana Murkomen aingie Keumbu hapa, angalie hospitali wa Keumbu OCS, amuulize kazi ambayo amekuja kulinda mwananchi. Eit anasema one term, anasema two term, ako na haki ya kuchungwa. Yes. Ensemo ya baria banya kobakonyora chinkoma nigo baichaneire ebikoro ebio na goteba nigo baganetie obotuki bwa bwango eri bonsi baikarenetie abo babekwe biara. Mimi niliona hii kitu na macho yangu, na since vile tulifahamiwa, tulifahamiwa na watu ambao wamevaa manguo ya ile rangi ambao ya mheshimiwa wetu in sitting MCA Keumbu Nyaribari Church. Hawa ndio watu wameanza kutuchokoza, wakatupiga wakiwa wameandamana na maskari. Mimi nataka kuongea hivi kutoka kuambia inspector wetu wa Keumbu, ndugu yangu, kama umekuja kulinda mwananchi, wewe ile kazi umepewa ni sisi tumekuandika. Linda mwananchi, wacha kupewa pesa ukuje kuangamisha watu wetu ambao wanaishi mji wetu wa Keumbu. Ekanisa boigo nigo yanyakoba gekoikiria ebikoro ebio koreng'ana na Bishop Charles Isaboke niganyakoba gakweneki ng'a abasae banyakoba bagotumeka chinguru chiabo ase ogokora ebinto bibwenerete na gotiga gotumeka obobe na abanasiasa ase aborire abanasiasa boigo kobeka omorembe chingaki chionsi. Nare gosaba buna ekanisa, twabeire togokwana, abanto bakore na abanto batari koigwa egento nkeri ng'aki chikura chi'omorembe nachi chitakeire ase ense ya Kenya. Number two, abanto baria bagocha gotumia batumie eguns, batumie ebibago, batumie abasae, rinde eri naende abasae abwo bagotumeka naende banyare gokwa, intwe buna abarari buna aba buna abasomba ba Nyasaye togosaba ng'a gaki omonto ogo otagete fujo gose omonto okoreta amakweri, gose omonto ogoitera amanyinga, nonya na oboraai obotabani. Mbabete kombe siete chimilioni isato bono chimilioni isato na omonto obogima bwa omonto bwasirire my friend eh, abasae ira ng'ora, abasae nare kobatebia ng'a mobase gotumeka ase eng'encho yokoreta fujo, mobase gotumeka ase eng'encho yogochia korwana koegwa shilingi elfu moja, gose mia tano, gose mia mbili, nonya kware koegwa echio kware koegwa, tiga ngotebi ng'aki abasae kamoranche ira ng'ora, because ekero mokoenda abasae ikomi, abasae ikomi, bairana saba batato bakwa, eyio nasara enene sana. Goripoteria Ensoko TV korwa ekaunti ya Kisii, Chepethuel Machin. Mbuya mono morikito Pethuel Machini noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Togosika bosio omwancho omorigereria maiga aya ababwatani korwa ase Linda Mwananchi gosaganwa amo nabanto batamanyiri ase chinsemo chia Keumbu rituko ria igoro chingaki babwate etaro yabo ime y'orongo rwa Gusii Rituko ria rero nigo ababwatani korwa ase obomo obwo, ensemo y'abasae, bakoragwa nomoriki obo omonene Frida Onduso, nigo besokirie na koraga ekiara bokong'u egekora ekio ki'obosooku na boigo gokegikeria. Gokwana chingaki echio nigo baereire buna monto onde bwensi korwa ase chinsemo ao ao nare nobosibore bogokora siasa chinsemo chia Gusii ase gokwenekia ngwetanga bare korwa ase ogotumekwa bobe nabanasiasa erio korenta chiburaburu. Jana tuliweza kutamaushwa sana kwa, kwa kwamba tulikuwa tume Kisii Keumbu Keroka ili kufanikisha msafara wetu wa Linda Mwananchi. Tulipofika pale Keumbu, vita vurugu kaanza pale Keumbu, vijana wetu wakaanza kupigana pale, ambao walikuwa mobilized from other, na other leaders ambao wako kwenye viti na wengine ambao hawako kwenye viti. Tunasema hivi, vijana wetu tuache kutumiwa vibaya na hawa wanasiasa. Hawa wanasiasa ni watu ambao wanakula mishahara zao, wako na familia zao. Mbona wasilete watoto wao hapa katika vita waanze kuumizwa? Vijana wetu tuchukue kura, tupange 2027, tubadilishe hii serikali yetu ambayo iko na shida nyingi sana. Hatutaki tuendelee kutumia vibaya, na nyinyi wanasiasa ambao mnatumia hawa vijana wetu, mbona tunatumika vibaya hivi? I want to say this. Even as you throw stones, and this is a very strong and stern warning to the people out there that think that they can disrupt democracy by threatening, intimidation, and actual violence. I want you to remember that stones cannot silence democracy. Stones cannot silence the people. I want to apologize to our leaders and the principals that were in Kisii County and Nyamira County yesterday for that coordinated attack by goons that was sponsored by sponsors of violence and political dimwits who found it fit to to attack a convoy and the people. To make matters worse, there were women, there were children in the vicinity and that was not representative of the Gusii regional politics. Omogusii tari omonto bw'eburaburu. Omogusii tari omonto okorwana na goitera amanyinga amomura omwabo. Igo eke negekone ekenene totaete go call out to Mwanyagetinga Heritage Council abagaka baria bateneine iga aria bagotobekera chinyigekero chi'omogusii. Etogosaba bache amo naende bakanie ecommunity bakurere egento eke kiabete aria keumbu gose naki? Togosika bosio, mwanchumo, rigereria abanainchi bono nigo baenekerigwe oborendi. Aya nkoreng'ana nomowaziri otenderete oborendi ime y'ense Kipchunga Kipchumba Murkomen, oyio otebire buna nigo eserekari eting'etie oborendi ase chinsemo ao ao aiga ase ense ya Kenya. Omowaziri nigo arenge koyakwana iga ekero ki'omoyega bw'ogosiira ebiombe ao ao ase ensemo ya Kaptitol, eward ya Kaptarakwa ecounty ya Elgeyo Marakwet. Ase bono amochirie abarai bonsi ba gesiasa baria bakorwa chibesa na gotumeka bobe abasae korenta chiburaburu ime y'ense ase atebire nigo barache koimokerigwa egetambo keria getindi kie richiko. These people, I want to say this again, we know Mr. Gachagua and I want to see you see me eye to eye. You know who I am. I'm telling you to your face. You must know for sure that we know all your activities. We know that you are intimidating businesses that have refused to give you campaign money. People who have supermarkets, people who are running their businesses, harassing them, using goons and criminals and gangs, including proscribed gangs in Mount Kenya region and other parts of the country. I want to tell you we are monitoring your activities every minute. Nikitoka hapa nataka kujua ulipitia wapi na watu wagani ulikuwa unatembea nao na ume, unataka kulipa wakora wagani kuumiza Wakenya. We will no longer allow you to roam around aimlessly. Lakini nataka niwaambie ya nchi yetu iko sawa kabisa, sawa, iko sawa kabisa, na vitengo vyote ya defense, ya police, police ya administration, police ya KPS, mambo ya formed up units yote, border security, immigration, mambo ya Kenya iko sawa. It is better than ever before. Security ya nchi yetu iko sawa kabisa, na tunataka kupongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu haijakuwa sawa tu hivyo, ni kwa sababu alipoingia ofisi alifanya ile inaitwa modernization program. Hiyo imetusaidia tupate modern equipment, imesaidia in security surveillance na kuhakikisha askari wetu wanakuwa protected wanapopambana na Al-Shabaab na bandits na wakora wa sehemu zote katika taifa letu. Pia ningependa kusema tulifanya mwaka jana jukwaa la usalama, tukasikiza mambo yote ya wananchi kwa kila sehemu ya Kenya. Mimi nilizunguka na nikakaa kwa vikao 48 ikiwa pamoja na Elwak na Mandera ambayo iliongezwa ikakuwa 48. Mimi nataka kusema ya kwamba mambo yote ambayo tulikubaliana na nyinyi kama watu wa Kenya tunaitekeleza. Ya kwanza mlisema tunataka kuhakikisha kwamba ndio mambo ya usalama iingie vizuri, our chiefs wapewe training vizuri. Our chiefs tulipeleka training na tukawapatia marching orders. Wengine waliumia huko Embakasi, wengine wakapoteza kilo, lakini waliporudi wako sharp. Ndio unaona kwamba hata wamepambana hapa kabisa, mambo ni mazuri vile nimeambiwa hapa. Pongezi chiefs. Na sasa kazi yangu ni kuhakikisha wale walikuwa wanataka promotion wasaidiwe waende juu, ndio wapate ile promotion ambayo ina Togosika gose mwancho moregereria ase oroboti ronde, ekiama kia Renaissance Movement nigo bono kiararirie gochia gotenenia abarwandire ao ao gochakera ekerogo ki'oborai bw'ense goika keria kio obowakilishi bw'ewodi ase obochori bore bosio. Gokwana korwa ase amagacho y'ekiama ekio nomojumbe bw'ense Mweshimiwa Caleb Amisi ase abeteneneri motari gochia korwandera kerogo kende gionsi ase obochori bore bosio goetera ase ekiama kia ODM. Ase atebire ekiama gia ODM nigo bono giasiririe oboroso bwaye. Nigo atebire omoroberio obo bwogochia gokora omosangererekano omonene bw'ekiama ekio nigo oraenekigwe omotienyi o gatano na gatato ime y'omochie o Nairobi ase bono barure koirikia ase obonge ase ekiama ekio naki keratware ababwatani abange gochia korenta amaonchoreria ase oborai. That the party, we gave out a gazette notice, a notice to hold our first national delegates convention. And this notice is in public. We'll hold the NDC at ASK grounds. We gave out a notice on 11th August. which is in accordance with the law and I welcome all delegates. As at now, we do not have a party leader. When we started, I think the only politician that has been our friend is one Honorable Caleb Amisi. And he's, he's, he's been with us as a friend. I wanted to propose that if he is willing during our NDC, if he wills, if he doesn't will, it's okay, we'll find another one. But if he is willing, and being the only politician who has worked with us, whether he would like to be our party leader at the NDC. The first election without Raila Odinga is going to bring us the true men. He is going to bring us the real leaders. Wale walikwama kwa migongo ya baba, ole wao. Allow baba to rest in peace. He was a great man. Na sasa as a chief guest of a new party. A party is 2 months old na tayari iko na candidate Olkalou. May God bless that young man in Olkalou. It is the first party in the Republic of Kenya wanapata certificate in 1 month they have a candidate in an election. History is being made anytime, everywhere. And I want to tell the nation my motion of impeachment of William Ruto is still alive. Wow. It can come anytime. Si ndio hiyo? Wale wamesimama kama presidential candidate. Uwe Linda Mwananchi, uwe Linda nini, uwe United Opposition, we are going to parade you. We are going to assess you. We are going kukupima na kipimo. Tutakuwekea thermometer. Tukuangalia kuna dalili, some aspects of William utatuondokea, urudi nyuma, tutafute mtu ambaye ako upright. Tukosika bose mwancho muregeria soroboti ronde mujumbe bwense mwebunge ya Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro niko bono atebire nigarachie kwenekia gokora emirimo kubwaterana negati y'abarahi bande abo bare n'amaroro ayamo yokorenta obomasense amagendero nabo igo okorwania ebitango ebiagerire uchumi tiraenekigwa koba engiya boria gochia ase abarahi bonsi kwenekia buna gocha baramo kobeka ebirenge biabo nechitobauti chiabo chia gesiasa ensemo eri kobakorera abananchi amagendero. Ndindi Nyoro niga asabire abananchi ande mono abakenya babe abatoereru keraroberetie ase chiiki chire bosio gochia koraria omosimamo oye gesiasa. Mimi nimepeana story wakati nimekuwa nikizunguka na nikaambia nyinyi wadosi wangu wa hapa Kiharu, nimekuwa katika hii mambo ya campaigns, mambo ya 2022 nilizunguka Kenya mzima. In fact most of the time hata sauti yangu ilikuwa inapotea juu ya kuongea sana. Tukakuja tukapromise watu, tukasema ni bottom. Sasa mko wapi? So I am convinced that when leaders put their might together and shelve their own personal ambitions, and their only ambition becomes how to transform our country, that decision in most times is achievable. I have seen it here in Kiharu, Kono, na MCAs, na wadosi wote wa Kiharu, ambao ni sisi wote. Na tumeona watu wakiweka mawazo kwa njia ya kunufaisha watu. Hiyo njia inafanyikanga na watu hufika. But we cannot go into a safari because we are being pushed. Enda hapa, enda hapa, enda hapa. A leader must never make that decision that is so important by being pushed around. And I will not be pushed around. Because I know fikira zangu na roho yangu, najua ni safi. Mimi najua Kenya ikibadilika na tukielekea mwenendo mzuri, kazi inakuwa rahisi ya kila mtu. Na ndio maana mimi wadosi wangu na washukuru sana wote wa Kiharu that you understand me. Sio Filipi ikipigwa pale unaenda unakimbia. Ikipigwa ingine pale umeenda umekimbia. Na hata hujui ni Filipi ya nini. Lazima wananchi wa Kenya wakuwe katikati ya siasa zote ambazo tutafanya. Mwancho murigeria abuno tokoira omotimo komotang'ani aiga ase emesa y'amaiya korwa ensoko ensa eyemo tosikare korena ase ekagetari egetamba ase ensemo ya kabere togenderere gosangama. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Abakoro nigo bakobinera iga, Amarwa ntabicho, iga enchera yaye ninki? Ng'a amarwa nigo akoririgia, agere omonto okwana amang'ana a nsoni gose ay'obosooku. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko ria email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebisa yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televisheni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyore ribaga rigiya riokoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Inche nkorokwa Omingo Magara, minto mwensi monyagete ng'a ase mwabeta, mogende korigereria Ensoko TV, oboroso bw'omogusii, ensoko ekorusia amache amakenunu. Umerana nabaria be chinguru, erio kwemanyia buna gwateka korwa chitang'ani chi'ense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga. Eke nakio gekosi ki'emesa y'amang'ana amayia. Ense ngongo ibere. Kera etageka na kera ensa amang'ana amayia nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka naboigo gokomanyia ayarabe gagwateka korwa ase omochie omonene o Nairobi. Erieta riane Linet Nyambane. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Karibu sana mwanche omorigereria ase ensemo iga ya kabere, emesemo eye korwa ensoko ensa eyemo mbuya mono ase okogenderera gosangana intwe na bono togosika bosio ase oroboti rokobwatia, nigo bono abarai ande mono ababwatani ba gesiasa korwa oborongo rwa Western Kenya bagendererete koraria obomo bosio obochori obo Omwaka o 2027 ase bono ase omoyega bw'ogosiira ababwatani b'esector ya bodaboda oenekigwa ase ensemo ya Nambale ekaunti ya Busia naboigo ensemo eria ya Malava abaraya bakorogwa nomonogeria omonene bw'ebunge enene Moses Wetangula nigo bono barure okoboria gochia ase ababwatani korwa ase ensemo y'ogosiira bare serikali y'omorai bw'ense William Ruto ya bono naboigo ase eganga yaye y'okorigia ase entunde ya kabere ase bono batebire orogongo Kenya roise gotara amo gesiasa, bono bachie koenekia konyora obokoreri obuya na amagenderero korwa ase eserekari. Hapa si ni ukweli? All communities of Kenya in Busia, all communities of East Africa ziko hapa Busia, si ni ukweli? Wakongolisi wako hapa, wa Rwanda wako hapa, Waganda wako hapa, Wakisii wako hapa, Wajaluo wako hapa, Wakikuyu wako hapa. Iko mtu iko na tabu? Lakini ukiwa wewe ni jambazi, ati unataka kusumbua watu wetu, nyinyi mtakubali hiyo? Mmekubali hiyo? Nyinyi vijana wetu mumeambiwa hapa na Otuoma, tunaenda kwa kura. Silaha yetu ya kura ni kipande na kujiandikisha. Na mimi nataka kuwasihi katika Western region yetu, Tuna watu wengi ambao hawana vipande, kuna wengine wana vipande hawajajiandikisha kupiga kura, kuna wengine wamefika hata miaka sitini waliogopa kwenda kuchukua kipande. Sasa kuchukua kipande ni free, bila masharti, bila malipo. Hata wewe ukiwa miaka sitini, enda huko uchukua kipande, ujiandikishe kupiga kura. Wakati rais atahitaji marafiki wa kusimama na yeye kwa uchaguzi, atapata marafiki hapa Busia? Atapata hapa Nambale? Mutatembea na yeye? Si mnajua ile kikundi ingine inaongozwa na yule mkabila ambaye tulifukuza yule, wakati alikuwa kwa, si, kwa serikali alikuwa anaambia hawa kina Mulanya, hakuna share yenu kwa hii serikali. Mnamjua hamumjui? Mnajua huyo mkabila ule mtu roho mbaya, ati sasa amekusanya viongozi kidogo kidogo wa kutoka hapa kwenu, anadanganya hao na peremende, wanapeleka kwa Uhuru Kenyatta, wanarushiwa pesa kidogo kidogo, wanakuja hapa wanasema ati hey, hey, my cousin. Mimi nimemsikia Governor Otuoma amepanga maneno hapa vizuri sana, ile kazi ambaye inaendelea katika bung, eh, eh, Busia hii yetu ambaye rais wetu William Ruto amepanga na kuhakikisha kwamba Busia hii isiwachwe nyuma kama vile imewachwa nyuma miaka mingi. Togosika bosia ase oroboti naende omwancho omorigereria eserekari nigo egendererete kobeka emeroberio yokoenekia buna ngoetiere richiko naboigo emeroberio erachie gokonya gokinia oboonchoreria oboko oboke naboigo cooperative koenekia nkobwaterani bobire ase buna nkobakonya bire abanainchi chimilion abwo bare ababwatani be ebiombe ebio. Omokonyi bw'omorai bw'ense Kenya Professor Kindiki nigo atebire omorai bw'ense nigo are ase emeroberio y'okoenekia gochia kobeka esegi omoswada oyo korwa ase ebunge erinde obe richiko inse y'egeka ki'omotienyi oyomo ore bosio gochia koenekia buna esecta eyio nechi konyara koba kegokina na kogenderera ase enchera ere engiya. Ile shida ambayo tumekuwa nao ni kwamba baadhi ya taasisi zetu za ushirika na baadhi ya vyama vyetu vya ushirika vimekuwa na matatizo ya kiusimamizi, na ndiposa sheria mpya ambayo ni sheria mpya ya ushirika ambayo waziri amesema tunaiharakisha ili itusaidie kuhakikisha kwamba mashirika yetu yote yanasimamiwa vizuri, yanafuatilia kanuni nzuri na yanaweka mahitaji ya wa, wanaoshirika mbele, kwa sababu sheria ambayo tuko nayo ni sheria ya zamani. Sheria ambayo tuko nayo haijatoa tofauti ya kazi ambayo serikali kuu inatakikana ifanye ikilinganishwa na kazi ambayo inatakikana ifanywe na serikali za magazu, magatuzi county governments. Kwa hivyo hii sheria mpya tutaiharakisha itusaidie kudhibiti sekta hii ili mali yetu kama wanaishirika isimamiwe vizuri na ili sisi zote tunufaike katika juhudi hizi. Togosika bosio omwancho omorigereria abasubati ababwatani ase esecta yo obochenu nigo bono bachakire omoroberio bwa ogocha amo oyio orengete koenekia ogokinia obwamate obuya egati yabo na kobakonya abarai abange abasubati koegendereria koigora amabaga ye chigasi naboigo koegendereria ase barabwo ase omoyega oariganetigwe nabarai abwo abasubati korwa ase esecta y'obochenu nigo arenge omobisa omonene ase ewizara y'obochenu Mary Muthoni oyio orure okoboria gochia ase abarai abwo abasubati ase esecta y'obochenu kobeka emeroberio naboigo gotenena ase ribaga erio korenta amaonchoreria na korwanderera okwegendereria kw'abasubati ase esecta eyio y'obochenu naboigo amabaga ao ao ase chigasi. That the decisions that shape our national health system are fundamentally better when women help make them. This is not just because we are better for women or I'm a woman. It is better for everybody, the decisions that are made by those women. And it means better outcomes, better policies, and better care. And the evidence is undeniable because across Kenya, Kenya constitutes the undeniable backbone of our healthcare workforce. Today, you make up almost 75% of Kenya's healthcare workforce. From the nurses to the doctors to community health promoters to nutritionists, name them. We have almost 50 cadres in this country. We are here to ignite a caucus. We are here to ignite a fire in your belly that has been burning inside you for many, many nights. We are here to celebrate, to connect, and empower women whose hands, minds, and hearts continuously shape the health and the prosperity of our country. Women are, you're fewer in leadership, you're fewer in some spaces. And I want to encourage you today, and especially those who are aspiring to work for the Ministry of Health. When you see an advert, please put in your name. There is no job in this country that is kept for somebody. Those jobs are yours. When we want directors in the Ministry of Health, please put in your name. That is how we elevate and we get the women at the cream and at the leadership positions. Mwanche omorigereria buna otogoika omoerio ase emesa y'amayia korwa ensoko ensa eyemo, chidageka chiabutokire emerongo etato igoro y'ensa eyemo. Genderera gotwara oborigereria obuya bw'emeroberio egendererete ase embeo gekoroka chinsa isato, ninche koirana iga iga naende tosange ase enchera y'oboikeranu ase ribaga riaye Kelvin Mogoi na Felistus Kabendi korwa ase estudio ya kabere, inche nkorokwa Clinton Ondiki.